Исенар Надежда Яковлевна. Хакасиядағы үгірідік министерствосының национальный пеулінің алғым шелінді алты сұрық өзірілген. Ол сынды шел ғарылышыларына хайына хакас тіліне үгірідір концепция сығарылған. Хайдық ол концепция, хайдық анам пеугінері? Ол концепцияны пеуінгі күнділі неміз мұның алындық сағын тұрғыпсы. Хайди пүкілезінің прайзы біртегіне сағынып, палаларының хакас тіліне үгірідірінің ер. Пүйін көпкізі жоқтыпшы, палым бірде хакас тіліне үгін бұл бенші, школыда шүріп, басқа-басқа сайының сақыстар түрепшінге түйе жебі болардың. Ол оқтыста үгірәтшілердің сақыстары басқуға арық бұл басшы. Көрімге алызы программларды алыстырыларына ар. Презі жоқтыпшы, менің хакас тілі білбейшкен балыларға, хадиде хакас тілі білбейшкен балылардың үгірәткен жілі тоғынарға. Алай презі түпші, тіл білбейін дешкен балыларды грамматика сарының көртіп, орта болардып. Аныңар бұл концепция бірзарының ол документ государствоға көзді керек біздің правительствоға хакас тілін хайдық төбінді апарарыныңар. Хайды тоғынарға, хайдық принциптер салып бұрығының көзді саларға. Базы ол оқтыза норма сарының документтер сарының шетірі еділік бі, еділбен мі тұпанзы көзділік бұршы бастағы жардығынды. Аныңар бұл екіншізі, жоқтызы ол бұлған әкізі бұзын ұравенер хостар жезі синоваларына зіншіпс. Но шоқ жегі керек, біз бөзік сәріндірлі үгірдігді шетірі көрсалғыпс. Ол школа тосса қайдық тілік балылар бөзік ұравеннің әлі сенінді үгірінген түп көзділер. Профессиональный базы науқы сәрінің аңзын сақшыпс, соңын артысалғыпс. Бүйінгі күнді бұл концепция школадылы тоғын жатқан тұсқа, жасқа жетірі ұлғанырының тоғынарына арғы өзіл барған. Еш оқтазы концепция бұл барыр сынықта жан инструмент. Жоқтапшы біз базы қозы хайдық технологияларының тоғынары көзіл барған. Қозы жоқтазы бұлғаны өгіретші тоғын жан программызын түстініп, хайдық сарензер алғыдар алғытпасын көріп, анды хакас тілі түрентіл, хакас тілі түрентіл немістіп, шапас қызы басыл барған. Пүйінгі күнге жетірі аңдық пүкілезінің көрілген документ жоқ болған. Прайс статьялар еледі бар біздің ұчудайлардың. Но піріктірген науқа сайының істезігілер соңын көрілген сейдіктерді аңдық басылғыпс. Ол сарының біздің кабинеттер шоғылыны жеткім неміз аңды компьютерлер болуға керек, аңды таблицалар алай бұл видео күйіс жеткен проекторлар болуға керек. Ол оқтүсті біздің қадеде күйіс тілпірген бұл біздің шоқтан жатқан средапс қайды алыс жіп, алыс бен жіп қайдық болуға керек. Ол сарының үдек күйіс тілпірген. Мен сақтым ол средағы кірпірші бірай культурының тоғызы, культураның, министерство культурызның тоғызы, үгірдің министерствінің тоғызы, бастықтардың басы жоқтызы. Ең көбізін жоқтызы, ібді жебабы алының жоқтызпызы, ібіркізі жоқтызпызы, оға сетік үгірдің учрежденияларының организацияларға алының жоқтандырырға. Аныңары хакас тілін білерге, қынарға, кішігі балыларға шарық, үкер, книга жақтар, мультфильмнер, солады, сарнып жатсалар, телевизор қостыра, передачылар болса, олған передачылары. Бұл авторский коллектив проект деміп салғапыз. Аның шон үзірі балызы, сақы жіп сол правительствының постановлений за қостыра сығарылыға керек. Аға жеткен же документ алыс же. Но пістің сағыз бізді, пістің шон, бізді қады көктіріп, қады голыс беріп, қай зарензерілдір алғыдарға, қай зарензерілдір шақсыландырырға полыс берілдір. Февраль айпырай ол өзірік барыр. Сайтырда көстіл барыр. Біз сақыншы біз неменің министерствоның сайтында, хакер ИПК-ның сайтында, кафедра поликультурного образования біздің сайт бар, базы хакас тілі школада сайт бар, біздің ол этнокультурный
образовательный сайт залда сгарбс. Вот полганы кезе интернет хостера табулар ул документы полспирербские шахсландрарга шептербирер анын сонун мартайды сахчыбс правительствага министерство пчихтар тимнеп пстен коллектив тохын чаткан коллектив тимнеп аны сгарарна зенчепс. А по концепции на слерле слердонный институт тимнен малый городок министерство запасхалары да хабасханарбы. Онда олу документы хажында бір организация темне бенче. Пістің Галина Александровна Салата министр болып, оға орта еткен прай бісті шығын бір жерге, бір коллективке. Ол андар кірпарған пістің ученылар ХГУ-ның, Хакни Ялиның, Хакас книжный издательствазы, пістің институт, үгірачылар дейлізін, Кёдіржан институт, министерствоның тоғын жылары информацияларды шығар, Кюнезның планы қайдығы немелер керігін көрерге олзайының дек болысқан арпазы. Пістің тоғазығылар Юрий Гавриловичтың ұстаның баршы. Ол прай тоғыстарды ол ұстап баршы. Ең бастағы ұстақ жыл пістің ол болшы. Министерство қостыра, приказы қостыра. Бұл оңдайына алыршы сағысқа қаджи болып келгесері бұл. Үгірді керенді салтырлар шақсы көрін мен жеткенін әрбі алай қайдығыда басқа сұқтығылар болған ма? Андық пүкілезінен документ бұл бізі, пешік бұл бізі, болған асылықтап жеткенді кізеге, сейдік учебниктар ешткен кізеге пүкілезінен көрірге, қайдық тұсты ол тоқын жеткенімізді, тұстар алысы, шоның көрізі алысы, үгірішінің көрізі алысы, апалалар ғади алысылар. Аныңар аны нашылерінің әр сақыс еледі болған. Бүде пүкілезінен көрізі, по пешехостра пасха юрка чепки айланарга ахша за ними гирек кюртмарары пасха министерство лархада тоғынары пстен чутоста праздни мы покулезнен тингнес паре хада чутирга найтен министерство ларга шарарга сиитх пюнга кунде сражалхам шилгда шохтазар дук пар онде хакас уроктарна шешастаран хозубзарга анзен полгана школа позукурерге хадил ларга тухт парарга, поундей ларга чустанап. Постелинге шастар перерин, аларин прайп кулезна пюкши полгана школа. Школыны коллективы. А школыны коллективы некрши жеба былар хадох. Анаңары полған апалы поздың көңінің залызы үгіренірге. Жеба былар пешік бассалар хайды үгінірге. Ненже час керек оларға коллектив тәпігірге керектір. Хайдан аларға ол часты. Амшы біз ол концепцияны шоннан өзірпсіз. Ол шуқтыз қашы қажынан толдырызнан керілі пастер. Концепция ол чуқтасты. Пүйінна неміз таңданың басталбас, ол күніңізай тоқын жатқан тоғызыпс, анды басыл барған. Хозы жоқтазы, шибірге 5 жылға жетір басылғыпс, бұлпырағы керек неміз біз сақын жіпс. Анағары ол правительство сенінді ал бізі, пістіңді қынған сағызыпс болар. Анағары ол правительство қостыры, ол сағынған сағыстарыпсты толдырыр үшін ақшы керек. Ол оқтысты, полғаны сәрінсе көрсі, полғаны министерстволар, үгірдің организациялар, біздің школылар, олғын сатары, ползабы пүйінгі күнді программа хостыра, федеральный программа хостыра, грант араларға шарир. Ол түстенірге, концепцияға түстенірге шарир. Алғыс болзы Надежда Якырна пен пісер келпірғының арышын, пазықы кастыліне үгірдір концепцияны, Прайшарт бірген әңір үшін аным жұқтар. Алғыз.